tikah biaceihtu pa nih bia a hal i a timi cu kei cu ka bawipa sinah hin zumhtlak tein ka um a si ko ahcun ka bawipa zong nih hin ka sinah zumhtlak tein a um zungzaltu Pathian a si timi hi ka zumh bakmi a si a ti. Cutikah biaceihtu pa nih timi cu a nangmah hoi hna a nangmah te hna hin hin maw Bawipa ram ah Pathian sunparnak ram ah cun ka va lut ve ko hnga tiah naa ruah te. Kaa ruahmi a si lo, ka hngalh a ti. A ruah in kaa ruahmi si lo, a hngalh in ka hngalhmi si a ti. Cucu an zumhnak a si. I hika hin vei nih John Bayan timi pa zong hi nizan ti ni zong siami a vun chalmi pa kha si i hi pa zong hi a chimmi cu zeidah si ti si ahcun vawleicung biaknak hna he veikala Islam nih cun Islam biaknak hi a ṭha bik ah an ruah ee ti. Buddhist zong nih Buddhist biaknak hi a ṭha bik an i ruah. Hindu zong nih Hindu biaknak ṭha bik an i ruah. Khrihfami zong nih Khrihfa biaknak hi a ṭha bik tiah kan ruah ti ruahnak tiang lawng va si sehlaw a si kho hnga lo te. Asinain amah nih ceunak taktak a vun hmuh tikah chimmi cu ka ruah ti si loin zeitin dah si ti si ahcun a hngalh in ka hngalh ee ti. Ka tinhmi hmun hi ka phan bak lai. Hi vawlei hin a dong lo fawh kan zumhnak hi vawlei ta hi vawlei ca ceu a si lo timi hi ka hmu lo natein ka zumh bak ka hngalh bak a ti. Cucu ka hin ruahchannak kan timi le zumhnak kan timi kongah hlanlio zumtu hna nih an dirhmun te kha vun langhter ka duhmi a si. Hika hin tawi tein pathum Moffat timi pa nih hin ruahchannak i a rianṭuan ning phun thum a langhter. Cucu pathum te cu ka vun chim lai. Pakhatnak ah zeidah si ti si ahcun cu ruahchannak a ngeimi hna, cu zumhnak a ngeimi hna nunnak ah pakhatnak ah a chuak dingmi cu vawlei cung i nuam ngai in umnak in Pathian he har ngai in um hi a ṭha deuh an ti. Cucu zeicaah an ruahchanmi ruangah a si. Vawlei cung i nuam ngai in ruahchannak ngei lo i Pathian thei lo i nuam ngai i umnak in ruahchannak te he Pathian thei bu te hin harsa te nun kha an i thim deuh ee. Hika hin a vun langhtermi cu zeidah si ti si ahcun Daniel cauk chungah khan Daniel le a hawile pawl kha Nebuchadnezzar nih hi a milempi hi nan bia lai maw bia lo nan biak ding a si si ahcun ṭha tein nuam tein lawm tein kan chiah hna lai tiah a ti hna. Asinatein hihi ka nawl nan ngaih lo i nan Pathian nawl tu nan ngaih i nan Pathian nan zumh ko a si ahcun meiphu a kan pei hna lai, nan thi lai ti khi a si. Thim dingmi nganpi a um. Sihmanhsehlaw Daniel le hawile nih khan Pathian nawl tu an i thim tikah harnak kan tong lai, harnak kan ing lai, kan thi lai ti cu an hngalh ko na tein kha an i thimnak a ruang cu zeidah si? An ruahchanmi ruang a si cu. An zumhmi ruang a si cu. Vawlei ah hin kanmah nanmah hna zong hi nifate Pathian nih hin thim dingmi a kan pek zungzal. Na nunnak ah i check hmanh, na chungkhar, na rianṭuannak, na sianginn kainak, a khoika hmun na umnak peng nifate kan nunnak hin Pathian mifa a simi cu Pathian nih nifa kan thim dingmi a kan chimpiak zungzal. Cu ahcun zeidah a lang lai? Zumhnak, ruahchannak timi na ngei le ngei lo kha na thimmi thil ah a lang lai. Daniel te nih cun zeidah kan ruahchannak si ti fiang tein an zumh a hngalh bakin an hngalh caah thihnak si ko hmanh sehlaw vawlei ah nuam tein umnak in siangpahrang duhning um i zalong tein umnak in hi kan ruahchanmi ah hin a hngalh bakin kan hngalhmi a si caah thih ti an thimnak kha a si. Cucu nihin ni ah pakhatnak ah ruahchannak taktak a ngeimi hna nunnak ah cun vawlei nuam ngai i umnak in Pathian he an zumhnak i harnak va ton zong kha poi an chia lo ti kha pakhatnak ah vun langhter ka duhmi a si. A pahnihnak ah a vun chimmi cu zei a si ti si ahcun kan taksa duhnak nih cun atu lio i a hung ummi thil i tlaih cu a biapi bik in a ruahmi a si. Sihmanhsehlaw Khrihfa kan zumhnak cu hi pinah hin biapi taktak in a si. Zumhnak sawsawh in cun thil biapi kan chiahmi hi a rak um cio, kan rak ngei cio, kan i dang cio lai. Sihmanhsehlaw ruahchannak zumhnak kan timi taktak cu kha kan taksa i kan duhmi pin lei ah khan a si. Atu taksa kan taksa duhnak ah cun inn kham tampi in ngei u sehlaw kan bek hna hi vun zoh ah hin number tam nawn sehlaw ti hi kan taksa duhnak i a ngan bik zong a si kho ko. Asinain Bawipa nih a kan tinhpiakmi kannih kan i ruahchannak cu kha pin lei ah a si ti. Nihin ni Laimi kan dihlak ca hin kan taksa i a duh bikmi cu Kawlram hna hi mit awng hlai hna hi kanmah bak nih nam men va sawhsawh a hngawng hna va tan u selaw Kawlram ralkap vialte khi mei ah khang dih hna u selaw Lairam vialte zong kanmah ten i uk in luatnak hmu seh ti hi kan taksa duh bikmi thil a si kho ko. Sihmanhsehlaw ruahchannak kan timi cu mah pin lei a si. Vawlei ah hin kan taksa duhmi hi aa dang cio. Sihmanhsehlaw ruahchannak kannih kan zumhnak cu kha kan taksa duhnak pin lei ah a si zungzal. Cucu kannih zumtu hna ruahchannak a ngeimi hna kan nunnak ah hin kan i fian awk a pahnihnak chim ka duhmi si. A pathumnak cu zei si ti si ahcun Oh hika hin Bible pakhat te vun ṭialmi cu zei si ti si ahcun Korin kuat khat a ngan hlei ngam he hlei kua Khrih nih a kan pekmi ruahchannak hi atu kan nun chung ca lawng hi a si ahcun mi vialte lakah zaangfak awk tlak bikmi cu kanmah hi kan si hnga. Cucaah cun kannih zumtu hna kan ruahchannak cu hi vawlei tiang lawng a si lo, hi vawlei kan duh bikmi a tlin tiang lawng hi si loin kha pin lei a si ti kha hika hin Paul zong nih a vun langhtermi a si. A donghnak a pathumnak ah Khrihfa ruahchannak cu hmailei ruahchannak a si i a donghnak ah cun biatak cu teitu a si lai ti hi a si. Khrihfa ruahchannak cu a donghnak ah chikkhat kan va sung ko zongah chikkhat harnak kan ton ko zongah chikkhat kan lungre theih tuk ko zongah hin a donghnak ah cun teitu kan si zungzal. Cucu zumtu Khrihfami hna kan ruahchannak a si. Joseph khi a ngakchia tein a mang a manh i Pathian nih langhnak a pek tikah a u le hna nih an hnahchuah. Hi pa hi mang ka manh tiah mang a kan chimh lengmang i hi a mang hi co hlah seh, hmu hlah seh, ting hlah seh, sung seh an ti i khoika dan chiah khor chung an thlak. A khor chung thlak zong hi a vun chuah te sual ah a vei a si kho lai lo an ti i sal ah an zuar. Aw sal ah kan zuar cang. A mang a tling ti lai lo. Kan tei cang. Lawlaw seh cu a u le nih kan tei an ti i sal a si chung te cu an i nuam ngai. Aw kan ruahchannak a tling, kan nitin a tling, kan saduhthah a tling, a mang manhmi a tling ti lai lo ti an i lawm ngai. Sihmanhsehlaw Pathian aa bochan i a ruahchannak a nung peng a tling te lai ti a ruahchannak a zumh peng caah a donghnak ah cun Joseph cu bawi ah a hung chuak. Joseph cu teitu ah a hung si ṭhan. Cucu ruahchannak a ngeimi hna zumtu hna kan donghnak a si zungzal. Kan Bawipa Jesuh Khrih zong zultu tampi a ngeih tikah mi nih an zum i an zulh i a thawngṭha chimmi an ngaih i an pun an zulh tikah cawnpiaktu saya hna Farasi hna Judah mi hna pawl nih khan an nahchuah ve i hi pa hi kan thah a si ahcun a zultu an um ti lai lo i hi pa hi a lar ti lai lo tiah kan tei lai tiah an i ruah. Cucaah cun an tlaih a sual an kawl i Pilat sinah an chiah an kut an ap. Pilat nih khan mipi a zoh hna tikah mipi duhnak a vun zulh ve i mipi nih vailam ah tah siseh an ti caah Pilat nih vailam ah a thah. Cutikah a nikhat hnih te cu Judah upa pawl, tlangbawi pawl, cawnpiaktu saya pawl hna cu an i nuam ngai kan tei cang. Hi pa hi a zultu an um ti lai lo, vawlei ah amah hi a zulmi an um ti lai lo tiah an ruat chikkhat cu teitu an i chia. Sihmanhsehlaw nithumnak ah thihnak in a tho ṭhan i Jesuh Khrih cu teitu a cang ṭhan. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Cu Jesuh Khrih a zummi hna zultu vialte cu Khrih a thihnak thawhṭhannak thawngṭha vawleicung hmun zakip ah an vun thanh tikah Hi hna pawl hi vawlei ah atu bantukin Khrih thawngṭha an thanmi hi lo seh um ti hlah seh ti a phunphun in an hrem hna. Zultu vialte sathi in an thi dih an thah dih hna. Sihmanhsehlaw vawlei cungah nihin a teitu a si zungzalmi cu Khrih thawngṭha hi si. Cucaah kannih kan zumtu hna kan ruahchannak cu chikkhat ah lungretheihnak vansannak harnak tong ko hmanh sehlaw a dih lo, a donghnak cun teitu kan si zungzal. Kan Pathian min thangṭha ko seh.